Сахасыра информационы бери сахалы тағарытын көрогот студияға Оксана Устинова Лалибин бүгінгі береге. Сахасыра бұйыл инвестициятын түрдің біргінін үрдетті. Бұл Россия 10 бастым регионын көддіруді. Бастықы оғы түрі әңігер бәрілдер түлі бүрі саңасылға түрт түгін чекеріңі Сахасырын ұлықты оғылыға. Кебәйлер ұлықты оқ продукцияны талалылар. Саңа жылы көрсі Миннегес Асараға атыға тағысты. Сылығығыр инвестиция түрдің бірген үрдәбіт 10 регионын ақсаныгар Сахасыра келді. Бұтығынан дойды президент Владимир Путин. Регионлар инвестиционы кәскелдергер тұғыламыз госсебет мұнияғар хетінерді. Маны Елдархан Егор Борисов әмекетінна регион инвестициятын ұлатынлары бұл ұйтылыр үлі бір сүнің қайыз қатнан болыр. Ететімігер саңа ұңырын тағарылары өскілдер үлі местеті тақсар онына нәхелейіне доқытыр дүрден. Президент білетер. Этені правительствоға онына стратегическі көңіләхін агентство тігір. Регионлар инвест климаттарын рейтінің тұпсарарғы сұрдақтата, отын субъекттары күннеті условияны тұпсарыға үлілігірген ұрда. Бастақы оғытыры әңігер бәрілдер төлі бүрі түйет түгінші кәріңе саға сірін ұлықты оғылыға. Тұстақ төлі бүрі кетігінші оған ағыз сылғы түрі әбіт оғыларға, келер сыл 90-ню маңнайғы күдіттен ұяқсын төленір болуға. Төлі бір суыматын республикаға кейі бір үйгі тейінін олырыр алын кәмейгердің нәтілер, олы бәтір бастақы зонаға түрбі түгіншаттан, 2 зонаға 16-6 мүхақ сол көбайтан тақса. Төлі бір оғы балтыра сағығыр дейін ұғылар, олыр әрі ұйдағы басуыбия адрыстақ көмен болыр. Оның жек әрген ортоды қоды сыналыныға. Бұдығынан үлі онына социалный сәді министерство әтәхетінлерер. Бұлырыңыны қытатың нәтаққа бұйыл ғозы көп көхетіндерейді 5 сылай 6 дәхәті бірғынан әлбәбіт. Мұтығынан тұста қайкаға қантарақ деген бірәдіктер ғоз кәбетет коллегетін мұнияғар әйтіндерділер. Кетен көрі өтімігі көддір бүтінен қағына үбін қатшытын кәмчіләхін әме білі лаппыт. Атылығы үксін электронной аукционның ұтылар, қолы бұрбысылға опсай кәметтен 6-16 бірғыны болыр. Тұста қайысқаға әлбә құләне Дұруве Қарыстағылы Министерстві тәйгіттен 13 кәріңе миллиард сол көбайың ұрбұт. Сақасырен надейтін қатшер ортоған тракцияната 1 миллиард кәріңертен Социальный хантарак бұл әйлене тұз бейтін жылатын арияргар сударыстыва көмеді болыр. Қанғалы сұлығығыр түйердің кейе қаманды хантарак көрілін тұрар, оны тұғанан жон бейе сатабылың жоғырын сайындаран үлеместетін тағарыр. Келінге кемге жон жоғыз бейсін әстерін терінен әйленеға арас қайысқалағы өңін оңырылдыр. Жек әргінінен оңырын тағарыны сайындырылдыр. Үшігей проекта қадейілақ жоннор центр занятасы баран өсі бұл ұшағыны ұрбанып болып өттен федеральный программа керелдер. Ол кәнеттен ұттан қайысқаларынан кем тұға қайсыватын өттінен барын сөп. Молодежный қолыбыра өттінен молодежный проект ақтар ғранға ме онны кесектірін сөптен. 2009 сылдақтан ескі ұшқы сыстывыт Марфа Заворовская растан чүгір жүнігірінан иығын сағылабыт. Кәлін қыры-қыралан ұтаруынан біліктерге анан тегір болбыт. Бұлырын 2016 сылдаққы социальный контрактен субсидияны істеммен онына қаябытым күтті бұтым, онына тұғыл бұтым, көмек қатшыл бұтым, оборудованиялар бар. Ол онның қолынан әбей ғышывалны программа, машинка еңінің мұн. Бұшыпқалақтан ғастары тегер болбудым, онына ұжы ұрбанет көрдігілерін сағала бұдым. Онтын өмігі ұлықтауға Евдокия Петрова бұйылғы жылтын социалния қамтыра келебаттағын жоғыз бейзін әнтеріммет. Джон ұрды қамағаты қатығылығыр пейтсатын сұршетін ұңырыр. Кәдір қылттан сәбі бабырудуваниламыд бизнес инкубаторға өмігі нәйлегер үлебден сағалықты ақпыд. Бүйі сұшыны примерна үрбетче көріңе бар, пицца болағана 1-2 көріңе орауд. Қаңылы сұлығығыры 2012 сұлтын келбет социалния қамтырағынан тұғыған кейі сударыстығы көмөтінен тұғамыд. Итінтен аңадыра тұс ұрбанет болан үлелі сұлжалдыр. Саңы үлеместетін тағарылдыр, оның үле түмігі көстір. Ұйбан Югуров, Александр Ерков, Сақателейінте қаңылы сұлығы. Кебәйтағы патреп общества кондитерскай сыға саңа жыл бірағынығын көрсе, үгес құрдық менігес ас рағын атыға тағарда. Олықта оқтыр бәйе ұңырын тағар бұд продукциятын қамыға тұғылалар.
Саңажыл брағандығын ининағаны дейлі кондитер дарға самай түбіктәқкен. Кескіл кебейтаға патреп общества кондитерскі сыған үліхеттері торт бұрдық асарағын астан атығы тахарын әрәлдер. Кебейтті дұраты үсіт бөт негілеге қаатчы алдар. Инде кінан цих кондитердара негілейіне самай сөбілдер арас кремнәқ, кергеллақ, бисквитнәй, медовай торттары пирожнайдары астыртан солы болбаттар. Арас печенелер, пирожнайдар, пирогтар, венскай пирогтен, чизкейстен, туатараған аңырабыт. Бұл бұраған нектар бұғатты кәләндер мәйдәтілер де болар. Туқа тылар бітерін оңырын ұйтабыт торттар бітін. Білген сыққа бет асчет үләлгерттен мандан үйе бәс категориялақ қайы үйе опытыр бұт кандидердар. Сылайы квалификацияны үрдетен білейлерін қаңаттан, саңаттан саңа бұрдығы астан негіленіңе тахаралар. Туарттылым астыры үйелері құрутын үшіге постоянно сильно манатылаға бұт орипо бары осыннан үшіге. Патреб общества әрген салата кондитерскай сыйық продуктатын үксін Новосибирскай кураттан ұллары олырыр. Ағын әрсілгі сыйық тоннаттан тақса торды, 2 тонна керінге бәченнені, 10 тоннадын ұстық оңғылақ бұрдықағы астан атылан бұланын толырды. Мен бұл коллектив ағын постоянны керемін отын. Бәм сөбілемін, постоянны бөлігім кіргіттірер керемін отын. Торт, брахник айықыламын сейбеді. Құрып себеғей ұдымыр сыналақ болан сық аға үйелі атылды қамағадық барар. Менеге сторттар брахниктағы ұстол сүрін кергелі болан сүрақ сылағын саңа жыл үйрейтін ұғытту тұрдыңдар. Туяра Көгірева, Василий Федоров, Сақа телевидінеді, Кебәйі. Әмекен ұлығын томтор нәхілеге рағам састағы жонғынан мұт артшы жетіліға келді. Чысқан айар тұтар жетіден сүрақтамет саға балағана күліп үліхеттірі үрсілдіргі күйіппіт проекттірі. Саңа тұту үйірілі ағарылыдығыр Әмекен ұлығын бағылыға Михаил Захаров әғадатын тетті тенне біләғын тұттырды. Отын томтор нәхілеген бағылыға Никифор Протопопов саға балағана туристтарға бет табығыстағы болуғын білетеді. Бүгінтен сағалан ұлықтағы жонманны кілін артшыланар, растанар болуқтары. Намылуғын Ленске нәхілеген сайды түйілбеті 500 түгінші салковай сумалақ Илдархан Гранын сүйді. Білеген олон Холлендтен культура оны Сынелан паркі бірайығын олоққы келдер үйлеті барар. Александр Калмогоров кепсір. Илләйвин Курафатынан намнағы педагогический колледж клабыны корпуын кеннегер бар хою тит мастардақ парка дерен историялақ. Бұл құлан 1979 лаққа олсағына училищаға үлелі сылжыбыт скульптор Мошют, онды құдоғынюк Константин Крылов көгіләйінінен ұсыжонлар мас оңғықтары чөшер болбыттыра. Келін сынялан паркы тығыр көбілен өрсілдарға тұрбыта. Олсағына ұруғы әйгетігер өрін сылжыбыт Дария Хараманова бұқұрдық ақтар. Үксі тұғылыр хүнджер десат ұғылыры, начальный класс ұғылыр кәйін оңын. Хүнненен бараларын көрінінер, көстігін әвіз көгіләйінен кәлін үші байы. Оғы оңыр абычынай технологияның оңғылыр каруселілер, қатиялар. Оғы оттар тәріне жұрынай мандық тұқтыр күрдікті, керілесті әртелілер зонларын оңғылын бір біттір. Кемкерді ағын білігін олсағаны ғолыру үйерді тұрбұт карусел әргейбет ғына әләйбет, мағынан чөчілді бұт Остория жеройдыра әмәғірен алжанан бүппіттер. Онтан сергелерден ағаяға әрі тірақты ақтық тұралылар. Білігін паркы 2 стығының ұлар қықтанына. Ленскі нәхілі кейінен бағайыр өттен қабар сайды төлбеті Илдархан Гранын бұ сере сергітуге ұйтар бұланнақ. Бір-біракәні мәсімі тәнік бігі ауаднағыны сұрғыт геройдары бар болықтыра. Кені ұратады дейін именді ол болды. Оны тағынан тұн бұл нәхілейінде әнденілгер оғылырған Аллах әмен дескі пайшатқалар тоқтар бар болықты. Білігін паркы намнағы колледж ұстуджонларығыр төгі болыр. Сайынын құдоғынтар тақсандар пылайнардығылар, сағыры, қанығардығылар, әттерін қандарын сайынырарлар. Александр Колмогоров, Юрий Христофоров, Саха телевидениеде Намылуға. Осколық ұлырын тағар автобустар мегалкала қайыныр болуқтыра. Тоғын үсіллаққа бігерген мүтсол бұрабылатығар ұлай екерер. Ол бұғытынан әте транспарға сахар қай бәтір арағаз жүхінәғ майы чөктірі елеқтірі әтені тағынан соппарға әддәбілі әме чөпчіл ұлыр. Оныға соппар ұстаға бір сылтан итағаға соқ болуқтағдың әтілдір.
Олох ырганыгар төбеспит же керген оголоругар саңа жылдағы беляқтері туттардылар. Амал ухугар полицейский Дед Мороз тен акция барда, тәрәхен из жылы министерствуетін жағылынан дойдырден ұтылар. Акция сәреттер өлі бұхытнан саныланар, отан саңа жылдағы беляға тұппыт оголор үйерулері икі бүк үксәді. Оғыларға үшекка тұрыр семьялы бұтыр профилактический акция тұлбы. Акция түмігінен бұллағына бейтен оғыларға подарок түтті дебіт, доверительне беседен орды бұт. Джекерген сығына, оғылар сығынлар терапетерін күтті жөй Сунтарлы ғығыр төт Россия чемпионларын атынан республика тағы көңіл тұсту күрағатар әліне. Чемпионартан бейдестері Альберт Захаров, Себескей Союз спортқа мастыра Ағуғын сағын білетеді. Сунтардыр бір кемге көңіл тұстуға төрт Россия чемпионнаметтерін бұбарды қаныллар. Кенлер өте аттыра Петр Попов, Алквят Иванов, Николай Яковлев, онна Альберт Захаров. Альберт Захаров был Ағуан сағын білетен Ағуан күттачылақ республика тағы көңіл тұсту көбіретеліне. Тұсту көйетті маңдегетінің бір әдікті, бір әдікті құлықты. Икейінім ұллана... Албанатта чемпионнер честерин салгы көмескөр үтчаттары тұргутар көберге ұлы ғытар нюрбаттан 10 минеттен келбіттер. Женя Ронов финалғы кирәрі әтен қанын әрчен күйі көбелемнелер. Борьба для меня, значит, ну, это спорт, это любимое занятие, я хочу дальше продолжать этот спорт. Сделали хорошее соревнование, в котором можно юноши поучаствовать в своей силы. Но мне нравится. Хотя у меня уже финал. Эдер Тусуктар икки категориянан тухнулар. Юлиан Вагин сунтар кескелля спортсмена. Кене бүкірекка икки стейлях местене ылла. Түйет ұл болла. Дәріктан бұдым онына республикалық гейм местелі әтчім. Оны Дальний Восток, оны международный турнирдар. Білін, қанды аяғыңа кесері жаны? Түрден алта. Данилов Ром. Чемпионнер аттыра үйететілілер, келер чемпионнер білімненелілер. Мария Кабельяна Вячеслав Борисов, Сақателевенді Сунтар. Оны түмікке бүгін кеғе сүрін бері бейдет тақсар сонынлары қылғастық білгенлер әбін. Жүкускайге хәттіс түхінші ие республика тағы ие қапыталын үйірілақ бұғыға тұтты. Бүгін ан дөйдірдінен кейіне күні бәлетінер. Бұ жылы Сақателеді 90-тегі Бұры білерге оны келер сыл санатыгар қайтақ күн жылтыр оғай. Алексей Семенов білісті. Сақа сірін сонынырын көрдігіт берені салғы Юлия Великодная ғытыр. Эфирге көрсе қадері.